Tere! Mina olen Liisa. Ja mul on sulle üks väga tähtis teadaanne. Me teeme seda taas! Autosert ja Hansabuss valmistavad jälle ette uue grupi, uusi bussijuhte, et hakata tööle Harjumaa liinidel. Hansabuss on transpordimaastikul tegutsenud juba 28 aastat ja selle ajaga on nad saavutanud usaldusväärsuse. Nad on väga head tööandjad, inimesed tahavad Hansabussis töötada, neile meeldib seal, kollektiiv on tore, juhtkond on tore, tööd tehakse kõvasti, aga nalja saab ka. . 2023. aasta alguses kuulitas Autosert Hansabussile välja grupi bussijuhte. Ja kõik nad on tänaseni Hansabussis kerasti tööl. Monika on saanud tunnustused. Teda on Hansabussis sees pärjatud sellise tiitliga nagu rõõmulevitaja. Ja Põhja-Eesti ühistranspordikeskus on siis nomineerinud sind aasta bussijuhi tiitliks. Aga räägi mulle, kuidas sa seda teed? Mis see sinu super võime on, et saada näiteks rõõmu levitajaks? Ma ei tea, ilmselt naeratan inimestele ja tervitan neid. Olen ise viisakas, täpne, korrektne. Mina olen väga rahul. Minu on suurepärane kollektiiv, minu on suurepärased ülemused. Ja tõesti ma olen nii rahul, et paneb imestama, et miks ma varem ei tulnud. Nii mõnigi meesterahvas on tulnud minu juurde enne bussist lahkumist. Sa oled parim bussijuht, kellega ma kunagi sõitnud olen näiteks. Hansabuss soovib pakkuda tööd uutele, ägedatele, usinatele bussijuhtidele. Siia ma olin kõik hästi läinud. Mis see sinu super võime on? Kohusetundlikkus ja kellaajadest kinnipidamine. Enne bussijuhiks õppimist ma olin seotud ehitusvaldkonnaga päris pikalt. Ma olen tegelikult pikemat aega mõelnud juba sellest bussijuhi ametist. Ja siis klõks ära ja mõtlesingi, et muudan ametit. Minu arvates on see töö huvitav, vaheldusrikas. Klientidega saab suhelda. Ja samamoodi teeb huvitavaks selle töö, ütleme, bussiga sõites. Ajas kõik muutub. Ja see sõitmisrõõm lihtsalt meeldib sõita. Kui ka sinus on bussijuhiks saamise pisik, siis tule kindlasti infopäevadele, mis toimuvad septembris, 10. ja 17. septembril. Hansabussi kontoris Paavlis. Tule meile kolleegiks! Kasuta seda võimalust!